Imsefliden, a timseflidin, ay imdukal, a timdukal, ay anda ma tellam, ansuf yes-wen, azul fell-awen ɣer wahil-agi-nneɣ i wumi neqqar Tahregt. Nekk d tameddakelt-nwen Linda, ameslay n wass-agi ad t-id-awiɣ ɣef zzerriɛa n ujeǧǧig n tuɣmest n temɣart, neɣ neqqar-as daɣen tuɣmas n temɣart. Asmi lliɣ d tamecṭuḥt, cfiɣ ḥemmleɣ ad d-kkseɣ izeǧǧigen di lexla, abeɛda tuɣmest n temɣart. Lliɣ ḥemmleɣ ad suḍeɣ zzerriɛa-nni yettilin sufella n ujeǧǧig-agi, i wumi qqaren tuɣmest n temɣart. Iban ṭṭaqa deg-wen ẓran ɣef wacu i d-ttmeslayeɣ. Ihi, azeǧǧig-agi s tegrigit qqaren-as klaftis. Lmeɛna-ines amakar. Deg waṭas n tutlayin ad tafeḍ qqaren-as uglan n yizem. S tfarsit qqaren-as kasdaq. Lmeɛna-ines amasay amecṭuḥ. Semman-as amasay acku Ifarsiyen ttamnen belli azeǧǧig-agi n tuɣmest n temɣart ittawi-d isallen yelhan. Teẓram daɣen, akken ara tsuḍeḍ azeǧǧig-agi n tuɣmest n temɣart, zzerriɛa-s yettawi-tt waḍu. Teẓram belli yiwen n uɛeqqa n zzerriɛa n tuɣmest n temɣart yezmer ad yefferfer neɣ ad t-yawi waḍu i xilla ikilumitren. Azeǧǧig-agi daɣen yezmer ad d-yekker anda i k-yehwa. Ittimɣur di mkul ṣṣenf n wakal. Yezmer ad d-yemɣi ula gar n yeblaḍen. Teẓram daɣen aṭas n wid i t-issexdamen d ddwa neɣ d aɛeqqar i lmakla. Qqaren belli yesɛa les vitamines C, A akked lkalsyum. Am akken daɣen qqaren yezmer ad iɛawen l'estomac n umdan akken ad teẓḍ lmakla akken ilaq lḥal. Ihi ay imsefliden a timseflidin, ilit am ujeǧǧig-agi n tuɣmest n temɣart, ǧǧet ṛṛuḥ n Yillu ad isuḍ deg-wen, akken ad issiweḍ lexbar yelhan i yemdanen n ddunit merra. Ilit am ujeǧǧig-agi i d-imeqqin di mkul ṣṣenf n wakal, i d-imeqqin ula di tlemmast n yeblaḍen, i d-ittaken zzerriɛa yelhan, i d-ittawin lfayda i yemdanen. Illu yebɣa-yaɣ akken ad neṭṭef ur nɣelli ara. Akken i s-ihwa tella teswiɛt, akken i s-ihwa yella lḥal, nekkni ilaq ad d-nekker, ad d-nefk imɣi d zzerriɛa yelhan. Ayagi nezmer kan ad t-nexdem ma yella nettekka ɣef uẓru n leslak i yellan d Lmasiḥ. Nezmer kan ad t-nexdem ma yella neqbel ad nsew aman yellan d lɛinṣer n tudert, i yellan d awal iqedsen. Ihi, bɣiɣ ad fakkeɣ tadwilt n wass-agi s tseddart-agi i yellan deg udlis n Yuḥenna, ixef 15, taseddart 5. Nekk d tara, kunwi d isegman. Win yellan deg-i, nekk deg-s, winna ittak-d lfakya s waṭas. Axaṭer, mebla nekkini, ur tezmirem ara ad txedmem acemma. S imeslayen-agi i d-leḥqeɣ ɣer taggara n tedwilt-nneɣ n wass-agi. Ma yella tesɛam isteqsiyen neɣ yella wacu ara d-ternum ɣef tedwilin-agi, ur tettut ara, arut-aɣ-d ɣer tansa n l'email info@tamusni.org. Am akken daɣen tzemrem ad aɣ-d-tafem di le site web www.tamusni.org. Sya ɣer ken-id-mlileɣ tikkelt nniḍen, qqimet di talwit ar tufat.